Чӑваш патшалӑх симфони капелли ҫӗнӗ концерт сезонне уҫрӗ. Хальхинче ӑна тинтерех 25 ҫул тултарнӑ «Музыкальное обозрение» классика музыкин журналне халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те музыка уявне ҫитсе курчӗ. Тӗнчипех уявлакан музыка кунӗнче ҫӗнелнӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче классика музыкине юратакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш Республикин пултаруллӑ дирижерӗ Морис Яклашкин ҫулран ҫул кӑсӑклӑ та ҫӗнӗ программа хатӗрлет, куракансене тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Ҫав тери пултаруллӑ ҫын Морис Николаевич Яклашкин. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче пурӑнать музыка ҫумӗнче, музыкӑпа ӑшӗнче. Пуҫламӑшӗнче ҫамрӑкранах вӑл ҫав тери хытӑ юратса музыкӑна. Ял ачи тоже. Музыкӑна пӗлмен-ҫӗ. Вот. Канашра пуҫласа педколледжра Унта уже вӑл хӑйӗн пултарулӑхне ҫав тери тӑрӑшса, кӑтартса вӗренсе пырса вот ҫак ҫул вырӑна ҫитсе ларчӗ. Концертра Франц Шуберт симфонийӗ янӑрарӗ. Джаккано Брассини «Вӑрӑ чакак» оперин увертюри тата Карл Орф Бернауэрин «Бавари» пьеси шӑранчӗ. Классика музыкине килӗштерекенсене валли чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев.